waka na meka na me dey me yen den na me dey me because I'm say from also point of view as Obia who can about relationships near there. My one or two warning signs be about such toxic relationships. And then a day the man says relationship toxic. Papa me dan se ye da ye tiefo nyina so asese omo de omo fidie ne to sompa na omo tie ye adwoada kosi efia da sompa rhapsody so ye ni so pa na adanse die free mu ba no ye ni aso se the impact eba na se de papa wo word bi ya na o use o se emse adwene ne atenka no wo ka bom papa di be na wo di bi ya na wo de fresa atenka hye wo asa bi wo di bi me pena adwen tenka tew Adwen tenka tew adwen tenka mu tew eti adwen tenka tew because me I am perceive e kamanum adwen tenka tew papa on say enra me de opani bi a wada reverend bi nyakun eba SOMPA Rhapsody so wada 25 years e prison. Wow. But no a man of God wa worry. Wow. Na osen collaborate mo was 6 years. Ne maame ye mum. Or ye damp and deaf. Wow. And na onim ne papa. Oh. Because maame no onim ni pa onin ogiri se mema no mu take advantage of disabled people ni bi. And na ne be die no onyem ye. Enti ono no na onim ne papa enti ye wo ne ba wiase no ne maame no ogina ho na onim kasa onte asem what ne papa nso anka bi obetete no nso so oni ho eti omode ne kotena ne maame no ya bi nchen enti oso wo 5 years to 6 years maame no ne sa wo se nyako unsa ho tan pa wow sawo ka chen eti papa no story na me catch you papa say oh Emma was the prison for 25 years 25 years yes you know mami eye damp and damp that deaf onka onim kasa onti asem eti awu no na onyi no hu se ne mami ntimi kasa ne mami so nti asa ne papa nso wo ya ye nim papa kura be ma obanye mami no eti oni papa Jesus. Ana papa imagine me can there be relationship so. Eti be 5 years no because no mama ni mum. Onte kasa ontimi kasa. Woni papa woni ne pa nto hu ne papa da oba wiase. Ni etam ne ko ma ne mama ni bi se won hwe no. Ne mama ni o so 5 years old o se nya akobra. O se won hu time pa. Hey. Akwa 5 to 6 years. Hey. Se papa o kana o damage na jo. Yes. O se wo hu time, o hu nyefe. Na emma papa ti o Emma, niema mienu no mo de pe mema. Bema wo ska ne bema ne ho fe. It is enso woni bi. En wo tunufo, tu akola ne fo papa. Efutu wo de ma no no. Wo so wo ni ska. En na wo so ho nye fe. Enti wo de enya de oba bia be pe wo da. At age 5 to 6, and he was here sitting a kind of story. But baby and power then tiko sue juma. Usue juma na ebi anada achi bi no na sika bem. And you win your ska dia and your baby bepe. Whoa, and when it's him at age 5 to 6 years. It was one you know, papa. No food or who background no Johnny. Or who bar. No, just want to be na no punka say because him send no time. And at the toss be him so niska. If papa imagine says away or baby or ya abuser manipulator. Aban life na wababe show love kakra bi a kire no na echie wo didi na tamo a papa obeda ko waka because ono na bie bribi so a kire no papa obeda ko ono na obi a wa kire no odo eti obedi na tamo obaburu no nio obabu na gusu o wo ye den yo papa waka because at age 5 to 6 years no ye di adwene bi atonitirim sa obi ampe wo intimity we me hunye fe at the same time niska na sa oba bia be hu me mobo papa oba bia be hu me mobo any ma relationship mu a oba me kro yi me favor eti se wo abuse me a me me ye da ni me free ho
edi papa omo omutimu no me kan de sisi so e wase e wase kire woni ne di nkomo be chi odi ntia wontimi nko edi papa we ni die yi eno no so wontimi nko a na because onim say oba we mi free ne ho a hwan na be pa bibiem wa asase so and so what catch say because they all can say sometimes you ma ebinimo ka toxic relationship me say wonipa na or manipulating them yeah might be the first person will be at the pebi swatch will be at the pebi at what that would be at the actual and all you so sad adia no adia or their control no if you will see so no obia na wo do din kire ne da obia nyin ntu mu da acceptance aye nyina ye pese ye hu say ye we are accepted on share da etiene se ba ma na ebu no ba ma ne kura bu no aka ne se wo mi jawa obi ampa obiem papa nti wo he de no jawa ko ampa wo si su kura no wonam wo nyina kura ba ma bi anse ne peda we ni the first man o propose to her etiene wo bu no papa wo kona ho ebiem wo so hia companionship because you social beings we are because we are social beings we are etiwetimi nka se me yo bia de be we are social beings we are social nipa but you see so nyina no ya mo hu say you are nothing, you are useless, somebody made in the image of I me aka che say ho na papa ya akwa ketewa msinam say me bisansa na how many years was na me 5 to 6 years ena ma me ni aka say do tena ase so efutu papa efutu obi ode ma no edi ba was o jai school ko because when we say wa bon so many things were damaging no was say na dwene papa ye besra batan say futu de ye nya kada susu men say wo ba ma dwene when say wo ba na say wo ba ye mistake into say na dwene akoso kasra me kan ha say the younger the brain, yes, the deeper imprinting. Say adwene so na adwene a enyinia ne say easy te bone pan you know eti presla the akoso actually obese we can be say I have invested too much, I can't leave ampa me ho akodim relationship mo akoso be mine and maybe or baby catch me say or relationship who red flags be brave okay and we say be man wo mo no but why ya abortion dodo why then or so why ya abortion dodo nya ba ko there be or so oni ko relationship no while aborti wayi say bebrato ogo it was so say o jai no ko for obi fofo na so wa anwo but say be ma we die ono anim say abortion ono na na eye it so mo ware kwa na sa wo ama be ma de bete na senti no ntimi nya no because ono the relationship no wa nti papa na wo ka wayi abortion bebre eti ne ho akwakodim be ma bi so a so ba na hye no mama ni sika me na metua no school fees me na me han dan ma no me na me say ma no eti minim say oba we wo mu ade minim say oba we ochiti on me oni no kra mame minim say oba we che say ommoa me minim say oye lazy but at the end of the day ante ko se sha ma hye no sika me dia ma no aduane amato ama na die ma han dan ma no matofo na ma no nti ne ho akwakodim eti papa na age no kra bi dia e ya it was the weight ato the investment is more than the piece of value or the way to be ato investment in sikana wa invested than say na say me nya masumdue na me nya oba obedomi obebu me no e no ye fa better say me say na say sika nipa kura wu sika kwa na ayede papa nipa kura wu eti sika no ehimpo a na ayede e na wo oba no fine why you mistakes why you abortion be no nche say wuntimi ngo eti nipa na ebo anase nipa no say no be ma we no me ware na obehame papa who say sa period now only not 10 years so but our year for about 30 to 40 years exactly it's quite we ni koke kwan any ensa we kwan any akrokro no kwan any akwadworo kwan e won no obetire wo ma no e na wo de wakono nko a it's the investment trap no ese ya hweyi nkasa me hu akwakodim etienam se me hu adim ntino minim sa ade na nya mame etino me fa ne saa ese ko sa de how can I say as I say to me which of the weights in the year extremely significant papa enu anu no wasumdwe won kwa yes and open
ana sika wodi awu wodi awura nipa ni mo wa haidan what to car why are boss why oni wada watutu nipadua watutu wo srade yira watutu sare yira dia wo he na wo pe ene hide basa